Seo cuid go na scéalta smooth ar Tuairisc an seachtain seo. Bhí sin na phléireachtaí mó go chuairt dúise Westminster de céadaoin agus sló mór go lucht takeíocht an kneecap agus na Palestíne cruinneáin le takeú le límó go hana a bhfuil ceann scebhleóireachta curtha ina le. Is beag a hálas a gúir tain áfach agus curthain éisteach siar go dtíon fichtú lá go bhí lónasa. Dúirt an taire sláinte Jennifer Carroll McNeil go bhfuil sé ró lua ó rá an gcathair dúlgas ar chomhlachtaí gaeilge chur ar lipéad airí bia. Dúirt si nachmach ceist na gaeilge ina cuid gon phlé atá le duine ag grúpa oibre tras rialtais ar rialachaí nua atá le teacht ó chuimiisiún na Eorpa. Risiú 8 na canan Albanach nó 8 na deangachaí Albanacha in Alban an teachtain seo. Tuair aitheantas faoin reachtaíocht nua go cheantar oifigiúla gaeltachta nó ceantar tá suntasach ó thaobhtangaithe in Alban agus tá forálacha eile san acht a bhaine le cuasaí oiticiis agus sprochanna go líon na gainteoirí gaeilge in Alban. Tá tús curtha le scéadal samhra an pod gaeilge agus an chéad eagrain go hrathnú aglah le Helen í hé ar fáil inis. Tá Helen amon córa le Seán McAteaigh faoin taide tá déantaige faoin na réaltógaí agus na ranna neve eile sa géad eagrain atá ar fáil inis. Bé an pod sport a leannacht a raidh le linn na gríomhachaí pelle agus amána freisin. Agus ar deire an tathir brian ó fearre go bhfuil os cinn 308 milliún euro bailí ar san 8 pobal wiris na deirí beganis agus tilafós le teacht ó ócáid tiomsathe airgid a bhés ar siúla nó áireach. Tá cruinniú poiblí le reachta go luas a bhróiste le tuairimí a phobal faoi dhearra an tépil nua a chluisteáil. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc inis.